Di depan saya ini adalah motor Honda Supra Pit tahun 2004. Jadi saya dapat kerjaan eh, untuk perawatan servis ringan. Jadi servis ringannya meliputi servis karbu, terus ganti hand grip, ini udah keras, terus kunci kontak ini udah dol, ini kunci jok juga nggak ada, bolong. Terus bersih karbu, terus ganti oli, ganti busi, terus lahar juga diganti. Oh iya, ini kenapa rodanya nggak ada sama bak magnet dan bak kopling, karena ini sekalian dicat. Nah, ini baru dicat, itunya juga, terus peleknya juga sekalian dicat. Jadi ini nanti kita ganti semua bearing-bearingnya karena udah oblak. Ini part-part yang lain juga yang dicat juga. Nah, ini part-part yang sudah dibeli. Ini kayak ringan cakram. Ini karena yang lamanya bisa dilihat udah tipis. Jadi ini ada kunci kontak sudah dibeli, hand grip, terus lahar step belakang buat boncengan, terus oli, busi ada belum dimasukin. Jadi ini cuma perawatan ringan aja, jadi nggak sampai turun mesin. Oke, jadi ikuti terus prosesnya kayak apa ya, tonton sampai selesai.